Pendant les menstrues, il y a perte de sang, c'est-à-dire d'une nature chaude et humide. Les envies de sucre viennent compenser cette perte car le sucre est de nature chaud et humide, le sang se renforce alors. Le corps cherche tout le temps l'équilibre. Certains pourraient se demander pourquoi le sucre est de nature chaud et humide, quand d'autres diront que c'est n'importe quoi. En réalité, le sucre est une source d'énergie pour le corps, donc source de chaleur. Le sucre entraîne la soif, donc ce qui hydrate et humidifie. On dit alors du sucre qu'il est de nature chaud et humide. Si tu veux en savoir plus, à l'IFFCN, nous t'enseignons tout cela. Pour postuler, rendez-vous sur le site www.iffcn.eu.